Kadom domalitum Akai kadokave YouTuber cimanlong Lapen content creator klem long lo video ka selam ason ki paklang knowledge ki pi lapen rat aphan ki pangne lapuson ki klem pen tangka asuri ki long atum dopiglo bonta followers ki pabaji phat lapen ke views ansu se ki palong ji phan lapen tangka ansu se ki palong ki ongji pupen kopine ki chok che illegal video ki uploaded protangte kopi ko sonji nangli video bang viral dat pustame kumanne dhorom phan ki pu it ki pachu bai abirta bina protangte kopine ason ki phoji doma ini labangso alam apthak laso video long chitham posna YouTuber chiman pen content creator ki klem pen kopi ko son a video sik upload long lelo kopi pi alo sipilo YouTuber tumhan lahai alam apthak le pini chitham polna tangte video le pangcheng lona Ani bangsi bang pharo bang surya tum content creator vloggers lapen ke YouTuber atum ki klang komane bang ke traveling a video lapen ke funny videos lapen ke kichua videos education videos lapuson lasi aho lahai ki claim ki mission pen tangkas tame longbom lapen ke rat a supports tame ki long tum dope content creator tum jasimet kinang so lake views subscriber lapen ke followers lahai hemlo laso pen pinang ana tum ke kafi most dun dabji aphan followers ki palong dun ki joy kg aphan ansu se ki long ji phan videos upload dun pangcheng pok ki thek log aling lapen ke ki upload arona webpin a video safety kali lapen ke society phan kirodam it ki pudam clock a video ha se me upload po laso pen kisung atwana dong ke kidamji views lapen subscriber ki po ongji phana joine thorom bhal ki ro clock a video se me upload po kumane Akai aman ki padam a video ha upload po lapen ke penang anatum ke than thap fake promotion scam fraud video ha upload po misinformation ha lahai a video jong si upload lu petang te rar atum kilang bang topik pik pasi la suma thapen alang tum upload dun po bonta lake asusu ki chok che kalilo ki thedung a problems lo lake example covid vaccine and pen nangli thida prangji laso ki than pen approve jong si paklang the the petang te nangli kisung na lo damji lasi content creator tum kopine ki than chok det anong no ki jo akoi ki pi thap lahai ki upload tum phan IPC section ki pa bon pen nang resident umane adhorom phan puthaba ret sorsa ret kipu idokok plutangte IPC 295A nangli phanampa bon pen nang resident un itum kar bi Akai dhoroma men pen kachilang sila dope lahai a video ki selam pen kipu tot a video nangli upload that plutangte kumane case nam pidam det lapen ke FIR pidam det plutangte nangli jr dam vek nam po lapen ke views palong oji pen bang kachi bohong along bang Akai long chi jog nun ri anong no ki jo a video yong sinangli upload that plutangte IPC 499 lapen ke 500 lo nangli phanampa bonji nampa bon un lo laso alar ke nangli 2 years an jr dam nampo lapen ke fine pinang po ili tum kadokave camera jong si open upatangte video ka selam video ka tuli phaning hang o bonta social media long kopi ko son a video sinali ke upload mema labang chinine ji even fake content fake promotion lahai ki claim anste menang li jr dam nang ji cyber crime po ili tum kadokave kopini api bhan net check lapen ke kipati plotangte camera tuli phaning hang o bonta lahai a video nali social media long ki upload pen forest department atum theglong lok plotangte nali phan Wildlife Protection Act ateng penali phana areas like kopine kijok a ok lapen ke thero ke pathi lapen ke phirui lapen ke asong kaprek karpu kinep lapuson lahai a section jong si nali pharang ki pa bon no protangte bel ke long ji phan ke sung pe joy ki kali Elvis Yadav kadokwe chini big boss winner lapen ke Rodis gang leader lapen ke alang YouTuber plus actor alang phirui kinep pen drugs ka pinchong I laso pen Wildlife Protection Act ateng pen alang phan nep check lapen ke ko inut YouTuber Kisan Bhawan alang stame ite bahut dhorom ki pacharbo du lapen ke napupu dhorom ki comparing a video sik upload laso pen alang fans stame IPC 295A ateng pen nep check lasi views ajoine lapuson ki claim thabatum dupik penang anatum YouTuber YouTube ki claim penang likai chilar un nangli tangka longji ason kaprek man peng longji bonta low script bang kinali un e lasi ason video upload le aprang nangli first matha paminangji bang Akai bang live long anong no ki jo dun lapen ke camera ki tuli dun thap lapson claim idun ri lapen ke fake promotion ki claim thap ki than thap lapson yat piri kaprek dhuroma phan ki pacharbo dut kilang select lapson a video nangli piri nali jongsi video ki pimesen putangte nali support along vekji happen ke tangkas tame long vekji police nali phana kinep ji laki nali famous o nali actor actress nali tangka do o pothave nali jongsi low ki break lu putangte nali phanang nep vek po lasi isi bang ningchi bi bang kenang so views laki dam bom po lapen ke wang bom po video message tame views of data dok po lapen ke video langnu dak tame views do o tame dok po lasi pinya video kan asikang ton polo see you in next video thank you so much bye bye kadom